Hai ripengrang. Once again, welcome back to my new video. First time visit Rongke Malda. Biaprangde nama an·senga ripengrang. Ga·sua an·senga biaprangde. Iani bibalode bilongen sila, bibal pulja. Indakpile nito mancha·a, indegenbani da·o mikkarang wajaisamo mikka waja omangba bisong chi sateming namaiamo. Indiba mikkarang ode tangsimbatgen konchim. Ga·suade ga·sua, nitoade nitoan, ian angade, ian first-gipa ong·enga, ripengrang, angni Rongke Malda re·baanide. Mija season mitingo anga re·bana am·achim, indiba re·bana gita somoi man·chipja, plan ka·ogachim ong·bamo, indakeming da·alba anga somoi man·ja. Indiba chinga meeting Williamnagaro chingni kam matchotenbani ila mondolini gita chinga kam donga. Indegenba uni matchotenbani chinga dikdiksa mangmang napakgenbani nipakengamo somoi man·mitingo dikdiksao. Indegenbani chinga dingtangmancha rona re·ba ong·ode name dake ka·na man·gechim. Indiba dingtangmancha rona re·bajaemingna somoina rikgenbani walangehani gimin aro mikkarang dakpile gam·baenga, simbaengani gimin chinga on·titisan video ka·e na·simangna mesokatna gita man·aiha. Indiba anga chanchia na·simangba sile nikenggen inemingna. Aro bewalde na·simang nikgenokmo. Uni gimin na·simang aganachimbo changsataimo. Silama siljama. Nito nikama nito nikjama, re·bana sikama sikjama, na·simang aganachimbomo, re·bana sikode re·babo, re·bana sikjaode na·simangkoba drajamo. Ia nokachikni ga·sugipa decorate-rangba donga, indiba chinga nape nijaha uchi. Aro bang·bata biaprangko nape nijaha, mo nape nina gita, ka·na gita, talatna gita na·simangna man·jaha. Somoirangna rikgenbani. Indegenbani ian bibalrangde nitoenga, silenga. Waltuna sikgipa, rona sikgiparang ino dongkame mada ka·sine decorate-rangko, biaprangko sile video ka·na, photo ka·na, rona cha·na sikenchim ong·ode man·genmo. Waltuna dongna gimiknan man·a. Iarangan maiba dakgipa bimangrang, be·chitik dakgiparang, ia ambi atchurangmo skangni. Ia bolrangba namen nitoa, aro ia bolrangni bilongen dam raka ga·sua. Angaba chongipa jatkode ge·sa bree ge·paenga photomo. An·senga ripengrang biapde Rongke Maldao. Nokrangde silan dakpile. Ani back side-chi niatbo mo. A·chik me·chik. Ian kam ka·giparang rongtalatenga, samsi jatgipa ratenga, mo pulna chi rugipa ruenga. Ia ka·marangchiba nitoa, iachiba dakpile. Gimikchin rochakani biaprang bang·a, namen sila. Garo Hills-o, East Garo Hills-o ga·subatgipa ong·genkon. Haida North, East, West gimikchi noknaba donga, sawa ma·siamo. Nikgiparang ma·sigen mo. Jerangno wenengachim vlogger-rang na·simang ma·sigen, indiba angade an·tangde gipin gipin ga·sugipa biaprangchi an·ching Garo Hills-ode ange nikjan dakpile nikja, indiba angade iakoba ga·sue nika. Na·simang ga·sue nikama nikjama mo. Autokenga, iachin ian picnic spot-ba donga, iachin mo. Ga·sua. Samsi ratengana. Rongtalatenga samsirangko. Biaprangde nitoa. Cha·aniko? Cha·ani order ka·na am·enga cha·ani. Maikaba cha·aniko cha·gen. Maikoba cha·aniko cha·na am·enga. Na·a maiko cha·gen? Oh, ani gen. Chicken butter masala. Chicken biryani. Babu cha·na am·enga. Chicken chaora. Chicken-ba donga. Chicken chow donga. Ye cha·aibo, cha bon·jora cha·aigen. Tandoori chicken, chabri, chasni lagaya. Egg chow nanggenma? Oh. Cha·ani cha·na sengenga chinga. Gittam snirang. Number 25 pako. 31 batanggenma brirang ong·e nokma. Cha·ani sengenga. Rong·kemal da·o neng·takenga, neng·takenbani da·o chinga soup ringna gita sengenga, chinga gimik sakbonga donga. Gimna gimika sakbongaan soup-ko ringe aigenok. Soup ringe mingna. Be·enna an·seng black colour soup ringon mo, iona soup ringe mingsa re·na am·enga. Gimna re·bachimbo ripengrang na·simangba jemangan Rongkemalda nikkujachim. An·senga. Oh, manderangba bang·a. An·senga, rakle. Biaprang bibalrang silsila. Dakpile pul ja·pangan sila nitoa decorate sol·a dakpilamo. Ia bolni bipangni ja·dil ja·pang namen nitoa. Ga·su manchara. Wata dakpila wa·siko, ere pulni ja·pangan ripengrang, pul ja·pangkon dike tarie donpilaia, pulan. Bisong siksepe menene tarie donpilaiamo, nakpile nitoa, kosakona ka·tong chadoanga. Sobarangde tarie dapa niming chanchingen kosako mo, alamlam niode, indiba name dake sambao nina re·angode, ia pulni bipangan dike dakamo tarie dona daken. Nitoa dakpile pulrang, biaprang. Ga·su. Iarangan dakpile sila, nanggapgap dakpile tariamo ikodemo. Ia, mai aganachim, gitikna am·engakon. Nokachikomo. Nokachiko bisong gitikna am·engakon. Iarang pul dakpile sila, ja·pangonin dakpile ga·suangaia nitoamo. Nokrangba ga·sua, ian damgame mingna, tusina, waltuna, rochakna, cha·chakna gimiknan man·genmo. Ia chide uan manderang autokenga, Simsangchio. Ian chi sataha, ian samsirango, pulrangomo. Degenbani chi ruenga, ia jojong-ang. Silan dakpile pulrangde namen nitoa. Indiba mija season-ni somoio nama nama ga·su ga·sua pulrang bang·batengenkon da·o salrake mingna bon·angengnokmo. Indiba da·oban dakpilen silengamo, iarangan bibalkuenga dakpile. Colour dingtang dingtang bougainvillea-rangba balengamo. Nitoa dakpile manchan ga·su mancha·a. Iachi nokachikrangba dongkuenga, indiba anga nape niangjaha, chinga somairangba dakpile man·jamo. Meeting matchote mingna Williamnagaroni chinga napakbaosan ong·ainigimin. Dikdiksa somaian chinga ong·aiahamo. Dingtang mancha rona re·anga ong·janigimin, napaka song·enbana name dake video ka·na gita man·jajok. Iarangba nitoa, ia nokrang silen taria, iano anga ka·machipak anga ong·gonange nienga ripengrang. Ian anga ka·machi ong·gonange nienga ripengrang. Inbani ong·onenba anga Simsangchi chipakko nigamatna gita ong·gonangemo ia hotel ka·machi. Ia chide ian wine-rangkosa man·aiakon ia chipakde. Ian manderang bang·e audokenga, sila biaprangde. Indiba chinga walangahani gimin dakpile scenery-ko bang·e sile man·jajok, mobile-o ka·genchim ong·mangba mo. Re·enbani ian ning·ao sap ka·giparang. Indiba ian anga doba pil·jok. Ian biaprangde nitomanchara scenery-rangde mo. Ripengrang na·simang mai dake nika, aganatchimbo. Ian jongjangrangni git on·ako man·chapatenga mo. Inbani angni background vlog video. Bisongni git ring·ako, film shoot ka·ako man·chapenga. Indioba mamung ong·jawa anga bisongni gitko upload ka·e ong·jani mo, angni background man·chapenga sa ong·ani gimin. Aro bani kusi ong·a aro mitela bisongkoba angni vlog video ka·mitingo bisongko nikenbani an·sawatani gimin. Inba jemangan ma·siachim bisongmangko na·simangba subscribe ka·e dakchakatbo mo, angba ma·sigenchim dakchakatgen, indiba anga bisongko sing·jaha mo, indiba anga ka·sine ma·siaigen ine chanchia. Inbani na·simang ga·suama ga·suja, angni viewers-rang aganatchimbo mo. Rong·kem aldako jeman re·bae nikahachim aganatbo, re·bagijagipang re·bachimbo. Aro jerangan nisoengachim ga·sua ong·ode ga·sua, ga·suja ong·ode ga·suja, na·simang comment section-o janapatbo. Jeman re·bana sikengachim re·bana gita man·gen. Napnade na·simang bian re·ba mangmange shoot ka·na gitade sakprakko 200, indiba na·simang cha·ani cha·genchim ong·ode na·simang 200 sakprako entry fees ra·gipako nangskajawa mo. Wow, ga·sua. Chaiko da·o cha·na. Sama Rongkemni, nadomo? Maira. Hot chicken soup mo? And sour. This is tiny. Acha, ina? Kari mo? Tikan donga. Tikan donga ma? Wa? Na, mana kan? Ha, jaluk sarko mana kan ada? China dong, mana sama? Very, very hot. बहुत tasty. Dapur satu namanya ya? Ha? Coba sok swing ha nokchi. Tone manjo sana. Koma. Akan bahas sini kok. Sok swing. Sida salah kurang ajar ya. Jisu kurang ajar ya. Sida salah kurang ajar. Aire pakbang bano na·song aro napenga. Gunang jalnas. Bilchirapa. Iarangko tarak bona to tinganin. Damni krede ede blohin nunga. Jalekba sana susun kachim. Sasangja. Namsacha tiktak. An chiringja man·a. Changbre chi kusa. Ia chamus prak tak nangaija. Mitul lak yang ko. Garo stew number one ong·a ian. Ora. Iya. Iba chimol pina. Ora. Saman gija de. Saman gija TikTok, biap rang. Saman gija ong·ode. Sanggimin iba tokpo. Family iba number ta. Au, latang masih main jok asme ha. Oh, wata dia. Ia chiko wata kon kena di au jojol ruta projok. Au, una, una. Ian Aldanok Resort-ni 798, 800 ong·aijok. Soup donga, ga·sua. Tam changbonga bata, tam changbonga. Chabonga. Chaktam, sotbonga. Chi bisa. Sotbok. Hai? Chache. Chache. Sotbonga. Chingni bill. Ian chingni bill. Rongkem Alda Resort-ni. Soup donga sa sakbonga. 800 ong·aiha. Okaha nakple ga·sua mitima be·en daka. Soup ong·mangba. Nigi chi dakja gongen cha·ani bang·a. Oka jolpila. Nigima na·simangba ripengrang. Jemangan soup donga namnika na·simang re·bachimbo ia Rongkem Resort-ona. Alda Resort-ona. Ga·sua de ga·sua bilongen tasty ong·a. Hisab kuda, mami. Gume, ahire pagipa. 200 rupees saiaha. Iakoba pamong on·kugen, pamong. Charna binganaiko. Nimna, jong tenbat, jong nikrak. Next time na·ko anga cha·e on·gen ne. Rongke malda on·gen. Finally, chinga re·chakatengjok Rongkem Resort-oni. Okkaha, toaha dakple. Suha, an·senga, an·senga dakple. Ripengrang. Ian na·songni mama, dada, gume, apa, na·simang aganbenga. Biko mesokjani mingna mesokaha. Rongkem Resort-o na·simangna mesokna gita rimbaha. Da na·simang aganchimbo. Kama ka·ja na·simangni mama, dada. Sorry, re·angjok Rongkemoni. Ao, somai bang·e roha singen sine.